Imakunatapish maypi kana kashkapimi churana. Kunanka kallarishun kayna parlashka runawan kunan parlashkawan shuk chakata churaj shina. Ñami yachashkanchik Abrahamta, Sarata Yaya Dios kayashkata. Paykunamantami shuk wawa wacharirka Isaac shuti paykuna ña yuyaj kakpi. Sara wañukpimi Abrahamka paypak churi Isaacpak shuk warmita mashkan. Tukuy Yaya Dios ari nishka paktachun. Shuk hatun llakta tukunatami Yaya Dioska ari nishka karka. Chashna kakpipish Abrahamka mana mayjan warmipish kachun munarkachu paypak churipakka. Paykunapak ayllukunapuramanta shuk warmita mashkachunmi Isaacpakka munan. Ashtawanpish kay warmika Diospi krij kachun. Kunanka tukuykuna yachashka shinaka ni tukunchikmi maytatik shuk familiallawantikka kazaranka. Shinapish Yaya Diospaj shimi Bibliapika kayka ñukanchik mana entendipak shinami kay punllakunawan chimbapurashpa rikukpika. Shinapish kaytaka sakishun ñawpakman katishun. Chashna kakpika Abrahammi payta alli sirvikta kachan karu llaktapi paypak ayllupuramanta shuk warmita mashkamuchun. Tukuy chaypika Yaya Diosta mañanawan pilluchishkami. Shinallatik shuk milagromi Dios imashina rikuchishka pushashka. Chaymi Abrahamta sirvikka Rebecata pushashpa tigran. Isaacpish Rebecapish kallari rikuypitakmi kuyanakuyta kallarirka. Chaymi Isaacka warmi kachun chaskirka. Kunanka shuk casado wawawanka ñami paktarka shuk familiata Abraham charina. Ñami Abrahampak familiaka ashitawan mirana karka. Génesis 25, 19 manta 34 kama. Jacob shuti, Esaú shuti, ishkindi wawkikuna wacharishkamanta. Abrahampak churi Isaacpak wawa wawakunaka kaykunami. Isaacka 40 watayuq kashpami Rebecawan kazararka. Rebecaka Labanpak panimi karka. Paykunapak yayaka Betuelmi karka. Payka Padán Aram llaktapi kawsak amorreokuna purami karka. Isaacka paypak warmi Rebeca mana wachak kakpimi Mandak Diosta mañakurkalla. Chashna mañashkata Mandak Dios uyakpimi Rebecaka chichurka. Rebecapak wiksapika ishki wawakuna tiyakushpami makanakushpa kuyurik karka. Chaymantami Rebecaka chashnalla kakpika maypitik kawsallari yuyashpaka Mandak Diosta mañakrirka. Pay mañakpika Mandak Dioska kashnami nirka. Kanpak wiksapi tiyak wawakunaka ishki llakta tukuna kashpamari manarak wacharishpa makanakukun. Shuk llaktapi kawsakkunami kay shuk llaktapi kawsakkunata yalli kari karikuna kanka. Chaymanta punta wawkimi jipa wawkita sirvik kanka nirkami. Rebecaka wachana punllakuna paktakpika ishki kari wawatami wacharka. Punta wacharik wawaka puka karawan pilluchishka shina tukuy cuerpo puka millmayukmi wacharirka. Chaymankuna jipata wacharik wawaka paypak wawki Esaupak chakipi charirashpami wacharirka. Chaymantami Jacobota shutichirkakuna. Isaacka paypak warmi wachanapakka 60 watakunayukmi karka. Esauka punta churi kashpa pay hapinata jipa wawkiman hatushkamanta. Chay wawakuna wiñashpaka kashnami tukurkakuna. Esaú hatunyashpaka urkukunapi purinata munashkamantami sacha animalkunata wañuchinata alli yacharka. Ashtawanpish Jacoboka mayman rinatapish mana munaj kashpami karpa wasikuna ukullapi imatapish rurashpa sumakta kawsarka. Esauka urkupi hapishka animalkunapak aychataka paypak yaya Isaacmanmi karak karka. Chaymantami paytaka yallita juyarka. Ashtawanpish mama Rebecaka Jacobotami yallita juyarka. Shuk punllaka Jacobo yanukukpimi Esauka urkumanta achka chaykushpa wasiman chayamurka. Chashna chayamushpami Jacobotaka ñukaka yarikaywan wañugrinika, kan yanukun puka mikunata ashata karaway nirka. Chaymantami Esautaka Edomta shutichirkakuna. Chashna nikpimi Jacoboka punta churi kashkamanta ñukanchik yaya imalla charishkakunata kanmi hapina kanki. Chaykunataka kunan punllallatak ñukaman hatuway nirka. Shina nikpimi Esauka riki, ñukaka yarikaywan wañugripanika. Punta churi kashpa ñuka hapinaka kunan yarikaywan ñuka wañugrikpika ima mana kanchu nirka. Chashna nikpimi Jacoboka shinashpaka Dios rikukunpi ama llullashpalla kunantakmi hatuni niyari nirka. Shina nikpimi Esauka mana llullanichu hatunitakmi nirka. Chashnami Esauka pay punta churi kashpa hapina kashkataka paypak wawki Jacobo hapichun sakirka. Shina nikpimi Jacoboka tantatapish pay yanukushka lentejastapish Esauman kararka. Payka ña tukuy mikushpaka hatarishkawan rirkallami. Chashnami Esauka pay punta churi kashpa hapinataka yanka kashkata yuyarka. Punta churi kanamanta. Punta churi kashkata charina mana kashpaka hatunaka imata mana nij shinami uyarin kay punllakunapika. Chashna kajpipish punta churi kana, punta huacharishka kana, primogenitura nishkata charinaka Abrahampaj miraypika mana karkachu shuk herenciata charinalla. Ashtawanpish rimakurka rikuchikurkami yayapaj randi pay mandana shayarina kashkata, shinallatik tukuy allpakuna paypaj kana kashkata, y ashtawan shuktik allikunami tiyarka punta churi kashkamantaka. Shinapish Esauka imatatik nin? Ñukaka ñalla wañukrinika, ñuka ña wañukpika imapakti valinga punta churi kashka kay primogenitura nishkata charishkaka nirkami. Kaypimi payka rikuchikurka mana allitik entendishkata, yanganchishkata, shitashkata, mana chaskisha nishkata, chay primogenituraka yanga kashkata rikuchirka. Chaymi may sumak, may alli, wiñaypaj kajpaj randika ima yanga ashakama kushichikta chaskirka. Kay parlashkaka uni punllakunatami ña wiñarishpa shina shamun. Shinapish kaya parlashkapimi kayka ña tukuy tukurinka. Kunanka Jacobmi punta churi kanata, primogenitura nishkata randirka. Kunanka Esauka paypak yaya bendiciashka kanatami mashkan. Kunan yuyarinkapak tapuy. Imashinatik kikinka umashka kanki, Yaya Dios ari nishkakunata sakishpa, kay mundo kay pacha kushikunata katishpaka?